man, yes, mi people, yeah man, happy Emancipation Day, yeah man. So today, yeah man, mi a do some, cut up some steel, fi steel up mi grandmother house. Yeah man, big up unu self. Yeah man. So unu a go see wah a gwaan. Now deh mi and him board up here. So we a go run likkle steel pon here now. See him have him machine. Yeah man, cause we nuh have no current over here, yuh know, so him carry him own current wid him. Yeah man, so people, a show unu how stop, we a go gwaan. We have four more jack fi put on underneath it, but short a two piece a board. So dem a wait pon di board yah now, so. But mi a go and run on di steel dem yah, machine, yuh know. Yeah man. Yes, mi people, see it deh. Board up like this. Yeah man, so a go get it steel off. A steel it off yah now. Yeah, machine. It's my beautiful people. So when mi leave here, yeah man, mi a go go down a di river and yeah, unu a go view di river and look pon wah a gwaan. Yeah man, cause di river deh coming from a way back, yuh know. So mi a go show unu wah a gwaan and wah a tek place down a di river. Mi and unu a go just tek a tour. So after we done this, unu remember, even if we nuh done finish this today, yuh know, but we a gwaan do likkle something. Yeah man, we a gwaan do likkle something inna di morning, yuh know. Cause people, it nuh easy. When a one or two hand, it nuh easy. Yeah man, mi show unu wah a gwaan, see deh. Machine a go and push up some steel. See deh, machine. Go and join di steel, yuh nuh see it. Yeah man, machine is a man weh yuh can depend pon. Yeah man, mi know mi can depend pon him fi come help pon di grandma house, yuh know. Yeah man, mi call him, him nah frowns. Not a frowns him, and nah seh him do weh him do long time. Yeah man, machine a one good likkle bwoy, mi a tell yuh. True people. Really, mi can't seh dat word good now, cause mi can't talk so proper, yuh know, people, but gwaan big up unu self and unu see wah a gwaan. Yuh understand? Alright. Nuh bodda cut off dat. Nuh bodda cut off. Send it up. Just cut more, man. Cut more, cut more. Mi den. Can gi it allowance 1, 2 inch pon it. Yeah man, just gi it 1, 2 inch pon it. Michael and Amanda. Yeah man, dem a tek up steel. Michael and Amanda. Grand pickney dem, yuh know. See di people inna split second. Yeah man. Yeah man, mi nah go pay fi do this and see deh. Inna split second, yuh know. Run out di first set a steel, yuh know. This house is longer than 30 feet. Yeah man, about 37 feet, so we have to piece in di steel dem. So mi join dem. Yeah man, one up, one down. Join one up, one down, yuh know. We nuh put all joining at di same place. We skip one, put one joining. Skip one, put one joining. Yuh see it? Yeah man. So, a go and do this. Yeah man, fi now. And then, a go by di river. Free Emancipation Day dem, man. A work, a work. Cause we nah jerk. Yeah, we next finish run off dem bottom piece and join up dem piece at bottom, and then we run it crossway one dem. Yeah man, put dem 6 inches apart. Yes, mi people, we done steel off it, just fi tie up Just fi tie dem up yah now. So, yeah, tie up part left yah now, people. Yeah man, wi done steal off it. After wi tie it up, wi come do di electrical work, and then from dat, wi cast it. So, thank you for this part. Now we are going down to the river. Yeah man, wi go view di river, mi people, man. I'm asking, just please view it with me, please and thanks. Yeah man. Meet me by di river. Meet me by di river someday. Meet me by di river, not far away. When my Lord shall call me home, happy, happy, you will understand. Meet me by di river someday. Yeah man. Yes, mi people, I a tour this day. I want to tour along, you know. Yes, mi people. Yeah man, we are going on down to di bridge. Yeah man, yuh see di road how it stay. Yeah man, block up wid vehicle and all type a something. Yeah man. Man, not even, not even, hey, pardon, not even place left up deh so fi bathe. Do deh? My God. Yes, people, now mi big fan. Yes, this Pastor Lambie, yuh know, man. Yeah man, everybody a in road load himself. Road load. Man, just a yeah man, inna di river full. Yeah man. That's all the park good. Everything good. Look when it start to fall. Yeah man. To the top. You can see. Yes, I see him pon di hill up deh so. Yuh know how long it take fi come over? Man, everybody just enjoying themselves. Yes, all the subscribers, all the friends and family. Yeah man, go and enjoy yourself, man, 'cause once there is life, there is hopes. And see, I'm chatting through this part of bush going up to the top. Look at it, my people. Well full. Yeah. Yeah man. Look deh. Yeah, well full, man. Right deh so. But it's a enjoy themself, you know. Shane him name, yeah? DNG. Shane. DNG, what yuh a gwaan wid yah now? I can see one. Look at the river, people. Look deh. Look deh. Yeah, but full. You could tell the Shell River could come like this. Huh? Look at it. Look at it, people. Yo. Friends and family, look at it. Yo, a big up, man. Yeah, man. River active, man. Active. We nah cry. We just a talk. It's active, man. Please, we see how this place turn out to look on Cherry Hill. We never recognize. Yeah man, Cherry Hill never recognize. Until go on the Broadway now, yuh see it? It deh pon the highway. People from all angle. Friends and relatives. Come on road. Yeah man, from all angle. Police, soldier, doctor, lawyer, thief, all type of a nation. Yeah man. Still a go in. Everybody a full joy himself. Look deh. Look at the stream, look down the stream. Man, look at the stream, man. Yuh see wah a gwaan. Good day. See why nobody can go over deh so, water strong. Up at the top, mi a go now, go the kitchen. Yuh can see what's going on on the top part, yuh know. Activity everywhere. Mi a tell unu, people. Activity everywhere. Music a play, everybody feel nice. Yeah, everybody feel nice. Wah mi seh? Galang gyal, galang girl, galang boy. Everybody happy and feel nice. Yuh see the people dem deh, weh dem a gwaan wid. Everybody a sell, everybody a hustle. Hustle, bustle. Yeah man, things a gwaan. Yeah, yeah. Who a run, mek dem run. Who can stand up, stand up. Easy now. Ray. A weh yuh seh active? The water get active. The land down deh get active. Be active inna the bar get active. Watch him pon the beach side active. Active, mi seh active. The sound boy dem active. Watch the youth dem know weh dem a gwaan wid. Yes, Selah Ping, weh a deal wid Pinger. The Peanut Man, the great Peanut Man. Bless up yuhself, Peanut Man and Swims. Everyone Ping. Girl dem a run from the video. Watch the girl dem a run from the video. Wah mek dem a run? Mi nuh know. If the wrong door, mi nuh know. Tell mi wah mek dem a run. Tell mi wah fi know wah dem a run. Run from camera, dem run from this and dem run from that. Hope dem fi run when the right time come. I hope dem run when the right time come. God, a wah a gwaan yah. Seh wah? Yeah man, mek dem gwaan, man. Full joy demself, man. Yeah man, big holiday time, yuh know. Body out. Out and stunting. No joke about it. Out and stunting. All angle, mi seh, people dem deh, man. All angle. Rain a bet inna the summer yah. Yeah man. Riverside well active. We used to have a good few people. Yeah man. Yuh know, can see it, yuh know, people everywhere active. Everywhere I look, Selah deh. Yuh know, remember that. Hustling, yuh know. Yeah man, put hands and heart together. Deal with the system. Weh yuh talk that? Weh yuh talk that? Everybody all out. Everybody deh pon it. My God. Riverside full. Road bumping full. Seh so. Come on. Tek time gwaan down yah, mi boy. Sit down, sit down, she arch her back. Sorry, yeah? Yeah. It's all about the fun time, yuh know. Inside out. A great day. Yeah, man, so great, lovely day, man. See that? Way down a bottom, yuh know, people. Pass the bottom a the bridge and go way down, and yuh see it. life, so a seh weh dem a seh, wi just a go and look and enjoy wiself. Yeah, man. People like Psalms. When yuh read a Psalms, a chapter a day keep di devil away. Wake up now, and time fi everybody wake up and see wah a gwaan. Likkle, likkle Cherry Hill, yuh know? Yeah, man. Yes, people, memba, yuh know, man, down a river popular now, yuh know, man. And down a river tek things time and everything, yuh know, man. Down a river, di niceness deh. Yeah, man, di Cherry Hill River, Sugar River, and Barber River. Di place dem very active. Yeah, man. Active. When down a active, dem go buy one toilet bowl, and dem go buy one bath, and dem go buy dis, and dem go buy dat. Come down a Cherry Hill River, whole heap a ting down deh a sell. All out. People dem all out. Yeah, man. See wah a gwaan. Yes, man. Yeah. Yes, sir. Gully Bull. Turn up pon dem, yuh know. Yeah, man. See beauty, look at beauty of our country. Yeah, man. Dem seh nearer, far from church, nearer to God, nearer to church, far from God. And yuh see wah a gwaan. People from all angle. Down a di community of Cherry Hill. Yeah, man. Yuh see it. Yeah, man. Yes, my friend, mi a tell yuh seh a really holiday dis, yuh know, people. Mi a tell yuh seh di place full, yuh know. People, see di bar deh. Full and tear. Strong wi bar deh look scanty and look weak, but next bar dem pon di roadside. Man, dem have every likkle ting. Yeah. Riverside active, mi people. Yuh see wah a gwaan. Yuh know seh wi nah stop. Look. Yeah, alright, Ping. Yeah, alright, Ping. Bredda Ping. Big up yuhself. Big up yuhself, Daddy Ping. Real hustler, yuh know, mi people. Real hustler. Man, fraid a camera. Di Riverside. A run from camera. Beautiful, mi a tell yuh. Real beautiful. Mi a tell yuh wah a gwaan. A look unu fi come stay wid mi and look wah a gwaan. Seh wah? Yeah. Jerky. Yes, some people, see people from all angle. From all angle over di globe. Yeah, man. Some are dodging, some are hiding. But dem deh from all angle. Alright, mi a tell yuh seh, man, wah. Especially that part over there. Yeah, man, yuh see General. Yeah, man. One God is good, man, yuh see mi? Dat a it, man. Big up yuhself, father. Yes. Every time, yuh see mi? Yeah, man. Great love, man. Yeah, man. Right there. Big up BMG. God is good. Huh? God is good. All the time. We pray. God deliver. Yeah? Yeah, man. God deliver, yeah? Yeah, man. Yeah. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. Yeah, man. We pray. God deliver. Straight out of Canada, yeah? Straight from Toronto. Yeah, man. So big up yuhself, yeah. And pleasure to meet yuh, yuh know. Yeah. Yeah, man. All right. Big up on yourself and the whole crew. Right. Yeah. Yes, my beautiful friends and family. Yes, we are touring this right here on the bridge. Yes, we're going across the bridge. Over on the other side, you can see the activity. Yes, and a lot of people. So, look, this is selling. Somebody a sell right there. I see right across. Yes, we're going across down by the bottom of the bridge. Yes, you can see a lot of people. Yeah, man. So dem haffi a stretch out pon the river. Crowd, people. Man, a lot of people, man. Yes, look how far people catching out, people going down the bottom. Yeah, lot of people, man. You can see where they travel down the hill to go by the riverside. Yeah. Everybody a enjoy demself, mi people, man. Yeah, man. Everybody. From the smallest to the biggest, from the biggest to the smallest. Yeah. See, everybody a enjoy demself. Some a look, some swimming, some stand by. Yeah, man, so I did deh, man, fi see. Unu self, long deh active. Look across the river. People all across the river right down there. Yeah, man. Active, yuh know. For real, man. No sorry about it, man. Everybody enjoy demself. Yes, we are back on the another side of the opposite part of the bridge. Yes, to go up by the bar, you can see. Look there, look on the road. Man, it's awesome. It's so beautiful. Look on the road, full of cars, van, all type of things. Seller. Watch the higgler dem now. Yeah, man, down deh active, man. Down deh active like likkle watchie. Yes, mi people. Yes, Mr. Biggs. Big up yuhself, yeah, Mr. Biggs. Susan, right there. You can see everybody just doing dem thing, yuh know. Try to eat a bread. Try to eat dem likkle food. Yeah, man. A big. You good? Yeah, man, Granny and him crew, yuh know. Big up yuhself, Granny and yuh crew. Yeah, man, a big show down a gwaan down yah, man. Yes, one Gully Bull. Yeah, man, Ping. Yeah, man, the peanut seller. Yeah, man, Swims. Lot of things him have deh a sell on the bike, yuh know, man. Yeah, man, it's a riding shop. The bike is a riding shop. Yes. I tell yuh seh the riverside active, yuh know, people. Yeah, man. Everybody pon the holiday. Down deh, dem a enjoy demself. The river full, fully loaded. No joke about it. Unu can see wah a gwaan. Everybody down inna the river just, who nah swim, dem a bathe, dem a eat. Yeah, man. A weh dem seh. Cause rain nah stop do that, cause water. Man spread out the bed fi lie down pon. Black? Man. My loving people, yuh can see, mi just mek a likkle tour a di river. Yeah man, so unu just look and see. Bare music down deh, mi people, so unu done know wi go. Yeah man, big up unu self and thank unu all very much. Yeah, yeah.